Kaua rā e moumou tō mana pōti, koira te whakahau e kūtere atu ana ki te whakapaparanga rangatahi me te whakapaparanga rangatakapū i tēnei wiki nei, arā te wiki whakamutunga i mua i te rā pōti hei tēnei Rāhoroi. Anei te pūrongo a Anzac Pikia. Whāia ia mō te wā tuatahi. Koinei hoki te wā tuatahi ka tuku pōti atu a Te Wairere Ngaia. Heoi anō, kua tau kē ōna whakaaro. Ko te mea pai o Nanaia, kua kaha ia ki te mahi, ahakoa te aha, kua tino consistent me kī, ngāna mahi, engari he pai ki au te ngā aronga me ngā kaupapa e hari ana e Wha Angeline. Haurua miriona taiohi pēnei i a Te Wairere rāua ko Iharaira Hēnare, kāore i te paku aro atu ki ngā kōwhiringa pōti. Tērā pea nā te kuare anō o ngā taiohi, tērā pea kāre, ko te nuinga o mātou kāore mātou e tipu ake i roto i tēnei tūāhuatanga. Mehemea kāre koe e whakaae ana ki ngā kaupapa e here ana i tēnei wā, mā te pōti e taea ai e koe te āwhina ki te tīni i aua āhuatanga. Ko te kai a te rangatira he kōrero hei tā Te Wairere, kei reira kē tētehi rongoā. Te kaha kōrero, me kī, te kaha kōrero noa mō te pōti, ā, Ko māua ko taku hoa, i ngā wā katoa ka kōrero haere mō ngā kaupapa o ngā pāti katoa. Kua whakatauria anō ko wai ka whiwhi i tō rāua pōti ā-rōpū. E ai ki tētehi o rāua, kei ngā tūpuna kē te kōrero. Ā, ko te pāti mō te, ā, mō te Māori Pāti, engari ko te mema me kī rā e, e tūmanako ana, e ngākaunui ana ki a, ki a Nanaia. Pōti mō te pāti e e ū ana ki ngā uara o ngā tūpuna. Ā, ki te kore koe e pōti, kia kaua rā koe e amuamu ki ngā kaupapa a te kāwanatanga, kua tuku noa atu koe te mana pōti. Anzac Pikia, Te Karere.